Bathandwa, izibhalo ezingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo ukuba masisivume sisixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, ngokuba ngesingahanahanisi sisifihle ebusweni boThixo namandla wonke, Bawo wethu wasezulwini. Ngoko sibe nakho ukusicela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe nedaku lakhe elingenambaliso. Ngoko oko ndiyanithandaza ngenyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba manithipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini, nisithi emva kwam. Bawunamandla onke, onofefe olukhulu, siphosisile, salahleka neendlela zakho njengegusha ezilahlekileyo. Sigqithile ngokulandela amaqhinga nenkanuko zeenhliziyo zethu. Sonile ngakuyo imithetho yakho engcwele. Siyekile izinto ezinge sizenzile asazenza. Senza izinto ezinge singazenzi. Akukho nokuphila kuthi. Wena Nonkosi uze wenze ngetaku kuthi baphosisi abantliziyo zilusizi. Banyamezele Thixo abo baxela iziphoso zabo. Philisa abo baguqukayo njengokuthembisa kwakho ekushunyayelweyo ebantwini ngoKristu Yesu iNkosi yethu. Uze uthi, Bawo olufefe luphezu konke, usiphe ngenxa yakhe okokuba sithi emveni kwalokhu nje sihlale intlalo ebeleshekileyo nelungileyo nebuncathu kuze kudunyiswe igama lakho. Amen, amen. Siyathandaza kula bantu bakho esiphosweni zakho. Sisithi ngabububele bakho obukhulu sisindiswe ezintanjeni zezono sizenzileyo ngobuthakathi bethu. Uzawenza oku, Bawo wasezulwini, ngenxa yakho Yesu Kristu iNkosi yethu noMsindisi wethu odumisekayo. Bawethu osezulwini maliphathwe ngobungcwele. Morena o fela go le tshedisa. Bakang Morena. Khutso ya Modimo e ka dula fatshe. One heart, one way, one heart, one way. Our first reading is taken from the book of Psalms, Psalm chapter 8, verse 1 to verse 10. Psalms chapter 8, verse 1 to verse 10.